Nah, memang meunyoe ureueng in teungeut, in teungeut. Ya kan? Batèe tacuk jaga ai. Ya kan? Keu jih ureueng na kunyang ngon batèe ya. Tapeugah han jaga ai. Jadi geutanyoe mandum nyoe ka mandum gurèe seumeubeuet malam. Jadi tiep gurèe pasti jih na memiliki metode seumeubeuet nyang beda. Mungkin malam nyoe menarik untuk tabahas kiban maséng-maséng geutanyoe cara seumeubeuet. Mungkin kadang jeuet takoreksi, ya, geutanyoe. Setidak jih keudroe dilèe mantong, bèk keu gob. Istilah jih tukar pikiran lah. Ya. Huköm lôn meunoe sistem jih peue mantong, peureulèe lôn perbaiki. Dan leubeh keupada keunan. Ya, ya. Ada meunoe, tapi hana taklaim bahwa sistem lôn nyang paleng göt, ya, hana dah. Nyoe bertukar pikiran kiban sistem nyang lôn pakai. Kiban bak droe lé, bak Ku Indra lé phon. Ya, betul. Yang lebih berpengalaman, ya. Meunyoe lôn, yang pertama lôn bagi dua. Ya. Yang pertama nyang ka pasti jih, rot sagoe pengetahuan, istilah jih pemahaman peserta didik tanyoe, istilah jih umum jih, untuk bisa menguasai ilmu yang memang harapan ureueng syik ibeujeuet ya teh. Nah, nyan nyang pertama. Yang kedua, ulôn juga hana kalah, maksud jih hana lôn kesampingkan untuk mencoba memberikan keu aneuk miet cara berpikir. Dua macam ya. Nah, yang pertama, yang utama itu tentang keilmuan, yang kedua tentang cara berpikir. Ya, pasti jih lebih kurang, untuk cara berpikir ya dari lôn lah. Mudah-mudahan hana sesat cara berpikir. Nah. Itu yang lebih spesifik jih, kiban spesifik mungkin diterapkan. Lebih tafsil. Watèe teungoh seumeubeuet malam. Teungoh seumeubeuet malam. Nyan dari dua nyang lôn bagi, nyang terakhir lé. Miseue keu, nyoe tabahas masalah jih kiban cara aneuk miet, kitab jih lebih menguasai gitu. Oh, untuk lebih menguasai kitab. Ya, ya. Jadi bukan metode nyang pakai droen. Meunyoe lôn nilai yang pertama, untuk menguasai kitab, tekanan jih lebih di glah-glah dasar. Ya. Bak watèe nyan glah sa, glah dua, sejauh kemampuan lôn, lôn tekan dari segi memang alat, yaitu nahu dan saraf. Bahkan sempat watèe nyan berarti lôn bentuk kelompok belajar. Watèe nyan kan sa gohlom na, kan? Di glah sa lôn gohlom na kelompok belajar. Ya. Sempat lôn bentuk yang mana awaknyan andai dari anggota kelompok ada yang, istilah jih hantom target, nyan yang meurumpok ganjaran ataupun denda nyan anggota kelompok. Ha, nyan salah saboh yang sempat lôn terapkan watèe nyan. Di glah sa, glah dua, mungkin glah dua tidak sepenuh jih. Maksud tidak sepenuh jih, hana that lé lôn tekan lagèe model nyan. Karena bèk sampai si enteuk na anggota kelompok yang memang memiliki kemampuan, disebabkan dengan anggota kelompok yang hana memiliki kemampuan, imbas keu awaknyan. Tapi watèe glah sa lôn beulagu watèe nyan. Ha, ada malam-malam khusus yang memang lôn peuduek kelompok. Jadi ketika keunong hafalan, lôn random, lôn acak salah satu dari anggota kelompok. Apabila memang na rekan yang agak, misalnya jih hantom target, nyan yang memiliki imbas anggota kelompok. Supaya apa? Supaya watèe keu nicong balè, awaknyan istilah jih na kalon ni. Ha, istilah jih apabila memang na ngon nyang lalè, itu pula teugok hai kamoe ulang, bèk keunong lôn. Nyan salah saboh jih. Meunyoe lôn meunan lé. Ha, jadi lebih kepada tekanan bak glah ubit. Bak droen gurèe na kisah. Bak droen na kisah. Peue na nyang peureulèe dikoreksi misalnya. Hai, meunyoe jinoe ka hana lé kah? Hana that lé lôn beulaku lagèe meunan. Karena itu. Nyan ayo, dalam hal mengembangkan pengetahuan. Ya. Dalam metode istilah jih kan di samping awaknyan iteurimong tekanan, bisa kita katakan tekanan dari tanyoe juga watèe itreun yub balè, na tekanan dari ngon nyang tidak mau berimbas gara-gara ngon nyang hana mula. Ha, lebih kepada mafai, meunoe i'rab, tasrif pada glah sa dan glah dua. Dari metode berpikir? Meunyoe dari metode berpikir, watèe glah sa glah dua hana that lôn tekankan. Meunyoe metode berpikir nyoe lebih keu watèe ka glah rayeuk. Jadi lôn memang ada malam-malam khusus yang kadang-kadang lôn kheun kitab cut. Kitab cut, artinya lôn peugah jawaban, istilah jih lôn tuangkan bahasa-bahasa yang memang lôn rasa peureulèe untuk lôn tuangkan. Yo, memang. Ya, gadoh kopi. Keunoe ni jong ni mah. Yoi, kenapa? Nyoe nyang murid droen. Astagfirullah. Hana piôh. Pak itu. Nyan meunan. Nyoe, meunyoe bak gurèe kiban? Meunyoe bak lôn tim sistem awai. Mungkin kadang meunyoe keu seumeubeuet lom, seumeubeuet geulah lom, mungkin tarombak lom, tarombak lom. Karena sistem jih suah teliti, suah taubah, ta-update. Mungkin ada, kadang beda generasi, beda sistem yang harus kita terapkan. Jadi lom ya lagèe watèe glah dua ataupun glah dua, glah sa lagèe teuingat lé, glah dua ataupun glah lhèe jih. Biasa nyang meunyoe watèe beuet kitab, watèe seumeubeuet, biasa ureueng ka ukeue baca. Baréh ukeue, baréh ukeue. Meunyoe lôn leubeh lôn teuka ka likot. Ka likot nyan lôn ulang ati, baréh beujeuet, makna beujeuet, surah beujeuet. Nah, karena meunyoe bagi lôn nyang leubeh peunteng ata likot nyang beujeuet. Ata ukeue karena gohlom beuet. Ya. Jadi karena ngon meusé ata likot nyoe menguasai, bukan menguasai, nyoe ata ukeue nyoe insya Allah nyoe akan jeuet. Akan mudah. Jadi biasa pih takarat ukeue, kemudian likot jih. Hana cit. Jadi ukeue hana kuasai, likot hana kuasai. Jadi jih ubumoe hal lah. Cuma meunoe. Jih keunan lokal keunan awak nyang, na nyang awak nyang na kemampuan lah, na awak nyang kurang kemampuan. Jadi meunyoe awak nyang kemampuan nyan deuh awak 1 hingga 10 nyan. Nyan hana tapeugah, nyang bahwa malam singoh jiulang, hana tapeugah. Artinya lé awak nyan harus mendadak tayue, harus beujeuet. Nyang meunan tadi. Kemudian keunan ureueng awak kureueng, nyang kureueng nyoe, nyang kureueng nyoe. Tapeugah laju droe malam singoh ulang. Artinya na persiapan. Karena meunyoe teulang mendadak, siah hanjeuet. Balong. Ya, nyang lôn pakai selama nyoe. Memang kujat watèe sigohlom nyan. Tayue baca baréh, tayue baca makna, tayue surah nyan kujat watèe tu. Sidroe ureueng nyan. Cuma puas ni watèe na sidroe nyang jeuet ati. Ya. Ata baroe ati, ata beuet baroe ati, na sidroe nyang jeuet ati, nyang beutôi surah ati puas ni, artinya ata nyang baroe nyan ati na nyang sidroe jeuet. Ati nyan na nyang sidroe jeuet, awak laén na paih dayong. Na paih dayong, awak meunoe surah jih. Betul. Nyan item nyan. Nyan sistem beuna, keunyai lé, ya. Giliran droe mungkin lah. Droe kiban. Sehingga ataupun hafalan, kan sistem nyoe hafalan jih kiban, hafalan nyoe, jameun ka hana hafalan wajéb, ya, betul. Sehingga inoe tinggai secuil. Secuil anak-anak. Jadi lôn, hai nyang ka lôn laku jinoe, tergantung jenjang tu. Meunyoe jinoe ka glah peuet, na malam-malam tertentu yang karena kan dia diikat lé peraturan untuk, apa jih, kurikulum. Kurikulum untuk batas, analisa jih. Ka hana trok, wajib bèk nyang that tinggai. Ya. Jadi biasanya per seminggu meunan na lôn cok dua malam yang memang hana lôn baca panyang untuk kejar target. Jadi lôn cok lagèe almarhum, Allah maghfir lahu, Teungku Boy Seumeubeuet. Cuma geubaca meuseu katakanlah 11 mim nan kan. Ya. Dan inan geuajak semacam geuajak diskusi ngon aneuk miet untuk leubeh kritis. Ha, leubeh kritis dalam bertanya. Ha, malam-malam laén hana that kiban, tapi lambat-lambat karena itu na target, nah. Untuk peraturan dayah cit nyang jinoe. Meunyoe awai, ya, untuk memperdalam nyan hana lôn peujih balée. Jadi, karab sama lagèe nyang Arifin peugah cit bunoe, peugöt keulompok bahwa na mula singoh, meusti tatentukan lam keulompok nyoe malam nyoe, malam singoh awak droe pulang. Jadi, meunyoe droe ka hanjeuet, berarti meusaboh keulompok keunoe. Ya, meunan lah, istilah jih na ganjaran. Nyan Ayub nyan, awak nyan, ai lôn kitab cit. Bersama jinoe teungoh mungkin karena dari hari ke hari lôn kalon makin kueh, makin berkurang. Teungoh lôn pernah nih, lôn perdalam melatih kepekaan terhadap sesama. Artinya lebih merasa sakit dari ureueng laén. Artinya, meunyoe seandai sidroe ureueng na nyang hana paih, na masalah, nyan Ngon jih beupeka sehingga itelusuri putra permasalahan yang dialami. Soal jih, soal ekonomi. Kal jasadil wahid. Oh, ya, nyan jinoe karena dia beranjak dari hari ke hari, ke hari makin menipis, atau boleh. Jadi, kana sambung ata pemerintah ini masalah kritisnya nah, masalah teumanyong aneuk miet nah. Jadi, lôn na saboh prinsip. Prinsip nyan dari dasar. Karena jameun watèe masa-masa lôn santri. Jadi, agak na stigma, berarti mesti lagèe fikah jeuet teumanyong. Kemudian, ateueh na nyang ada pertanyaan nyan, hana bebas pertanyaan nyan. Jadi, meunyoe lôn dari gasa, teumanyong peue jeuet, dan lôn piôh galak tanyong. Sebab rata na boh, jadi urusan droe mandum ti murid itu teumanyong, lôn jaweueb. Artinya, urusan jaweueb urusan lôn. Urusan lôn, lôn jaweueb ataupun hana. Artinya, meunoe, lé aneuk miet jeuet tanyong fikah. Jadi, jeuet tanyong fikah ti. Lalu fikah nyang tanyong hana pernah jaweueb. Karena golom troh masa untuk jaweueb. Ya, ladôm ketika watèe tanyong, ladôm kana sebahagian ti han bi teumanyong fikah ni. Han bi teumanyong fikah. Ni bagi lôn nyan agak, apa dah, kurang tepat lah. Membatasi. Membatasi. Karena peulai tanyong fikah, sigoe-goe kon surah teukeudi jih nyang jeuet, memang surah dasar matannya nyang jeuet. Fardu ain. Surah matan mesti lagèe ata teks nyan han jeuet. Jadi, meunyoe tapeugah han jeuet teumanyong fikah. Padahai aneuk miet nyang watèe beuna takrib. Teks nyan nyang peulai tanyong. Bahkan ngon teumanyong nyan, oh, tanyong hana muphom. Dia iji hana muphom bak teks nyan lom ngon fikah. Baik. Makanya bak lôn, lôn bebaskan pertanyaan. Baiklah, Gurèe. Nyan maksud jih na semacam larangan untuk bertanya apa, lintas fikah nyan. Nyang han jeuet tanyong pertanyaan umum atau pertanyaan nyang teungoh geupelajari? Meunyoe jameun mungkin stigma nyang berkembang, ata nyang teungoh pelajari cuma ata nyang hana meutuléh nyan, ata nyang lanjutan-lanjutan jih. Pengembangan jih. Nyan han jeuet tanyong. Meunyoe teungoh buet nyan jeuet. Stigma jameun masa-masa talabah tanyong, masa-masa santri tanyong. Walaupun lé gurèe hana geupeukasi. Oh, jih na lah nyang tersebar. Berkembang isu meunan. Berkembang lah. Leubeh kepada meunoe. Untuk meunyoe teumanyong ata meunan, awak laén ikheun keu jih. Ya. Jadi, peue tanyong fikah, nahu saraf golom. Oh, nah. Dalam watèe. Ya. Jadi, tanyoe kan watèe talabah, memang nyan na sumber. Sumber jih geutekankan untuk jeuet lé geutanyoe ileumèe meunyoe bak sikula, ileumèe baca tulis saja. Ya, ya. Ileumèe alat kan. Sehingga enteuk meunyoe memang ka jeuet ileumèe alat, atra-atra surah teukeudi nyan ka jeuet tabaca keudroe teuh. Ya, ya. Nyang peureulèe tateupeue jinoe mengenai fikah lé geutanyoe, ureueng masa talabah fardu ain geutanyoe, nyan ubé glah keunan, karena hana cit tawoe gampông nyang tanyong huköm lé gob. Kan meunan bayangan lôn keu jameun. Bahkan nyang tanyoe alami meunan. Sehingga meunyoe seandai jih tajak tanyong fikah, berbicara tentang peukateuen jameun, sang rendah tanyoe. Latihan kata rendah, pertanyaan jih hana bobot. Ya, masalah nyan tanyong. Ha, kiban cit tanyong harus menggelitik keu pembahasan nahu, saraf. Ya, nah, jadi hanjeuet jak tanyong nyoe misal masalah sembahyang, puasa, nyan meunan keudeh. Ya, ubé nyang ka lheueh geupeugah lé gurèe, nyan ka jeuet na muphom. Jadi untuk bacut teuk bèk lé. Bèk lé. Kiban cit tentang pembahasan tulisan masalah sembahyang, masalah jakeuet. Tanyong jih tentang alat nyang inan, kiban i'rab, peue kalimat, ya kan? Kiban jalan tasrif jih. Nyan awai. Walaupun bak fikah istilah jih fokus kepada memahami ibarat, ah. Ya. Tidak kepada pengembangannya. Nyoe bèk lé Muaziz. Nyoe ureueng kan awai that neutanggapi, ata ureueng kamoe, ata ureueng peugah. Sistem droe ni lé. Beutôi jih nyang doa sistem dong kupang beutôi jih. Kan apa punya kan? Karena ilong hana sistem. Kan ke hana sistem. Etno ka tingkat keberhasilan kan luar biasa kan? Ilong sistem lagèe nyang Arifin peugah bunoe. Keunan terserah. Yang adalah kombinasi antara jeuet kitab dan untuk iji ipeulaku droe di kehidupan sehari-hari. Nyan ilong hana lôn pilah meunyoe Arifin bunoe. Glah sa sampai glah sekian. Kemudian watèe glah rayeuk, bacut na mauizah-mauizah. Meunyoe lôn pribadi dari glah sa kheun nyan, lôn kombinasikan semisal. Jinoe aneuk miet di geutanyoe peureulèe kan beujeuet. Nyan maksud mandum nyan beujeuet. Cuman untuk beujeuet nyan dari meunyoe baroe kan le-le saboh lokal. Lokal lôn tu 50 sekian droe. Nyan terpaksa ilôn harus mengenal pribadi masing-masing daripada aneuk murid nyan, karena meunyoe seandai jih tapeugah persis lagée bentuk tanyoe siaran bak TV tanpa na komunikasi langsung awaknyan, nyan hana tuoh étoh si pulan ka jeuet di étoh, sehingga geulasa gata tuoh tawak carông, tawak na carông. Sabab tanyoe biasa, lôn pribadi boleh jadi pernah lagée nyan. Asai awak nyang ka teuga teumanyong nyan meunurot tanyoe ka awak carông. Padahai na nyang bak sagoe nyang memang jih hana teumanyong sapeue, bahkan karena bosan, terlalu banyak ngon nyang teumanyong. Jadi meunyoe lôn, acak kupat. Sistem lôn acak. Jadi lôn kalon berarti uroe nyoe ka meutamah jeuet ngon gaya model meunoe, maka lôn terapkan. Eunteuk ka atret bacut jeuet ngon gaya model meunoe, maka lôn balek gaya. Nyoe misal. Jadi, berbicara tentang nyoe teuntée na pengalaman lah contoh kan. Sabab nyoe berbicara pengalaman. Lôn na aneuk miet nyang memang teungeut. Aneuk miet carông tapi teungeut. Ya, poh 10 ka teungeut jih. Nyang kiban lôn peulaku. Lheueh lôn yue ulang bak jih teunyata ék nan jeuet aneuk miet nyoe rupa jih. Tapi teungeut, poh 10 ka teungeut. Nyan lôn peuduek sampéng. Nyan lôn peuduek sampéng. Kira lôn kheun kitab, kira lôn peugah jih pam di sigoe. Peugah beulaku nyan tengok kan cara droe meusing-meusing kan. Ha, mudah ngon jaroe, jaroe mudah ngon gaki kan. Jadi sehingga nyang maksud lôn kan, óh watée lé geutanyoe dari geulasa ka akrab ngon awaknyan, untuk tapeugah haba ngon awaknyan, untuk tapeugah haba ngon awaknyan, untuk jeuet takheun laju takoreksi tentang awaknyan sehingga pat teuh ka meutheun. Peu kheueh meutheun gara-gara gampông ataupun meutheun dayah. Nyan mudah untuk peugah bak tanyoe. Ya, mudah untuk peugah bak tanyoe. Bahkan jeuet tayue-rayue ngon nyang teungoh sakét ulée dan lain sebagainya macam. Jadi, lôn leubeh kepada dari geulasa sampai anteru jih, kenali masing-masing aneuk murid. Kenali masing-masing aneuk murid, karena geutanyoe hana leupah taterapkan, nyoe meunurot lôn pribadi, taterapkan metode secara umum untuk bansaboh glah ureuëng nyang nyan beda-beda. Ya. Ya. Ya, meunyoe lôn pribadi. Ya, beda generasi lah, mesti lagée thon nyoe, nyoe han lé kadang ka atas sistem nyoe pakai, hana pakai lé. Ya. Kemudian masalah lain aneuk miet deungon. Jadi lôn lagée nyoe ka tuboh langsung buet. Jadi sistem nyang lôn peulaku jinoe, aturan jih ti meunyoe teungeut, jadi dong beujeuet lom gantoe kitab. Nyan lôn peulaku lagée nyan. Jaga. Jadi pakon aturan lagée nyan. Jadi bèk hék teungeut. Jadi sigoe peugah tok. Jadi ban teungeut, nanti dong gantoe kitab duek. Nggak mau ribet. Ya. Karena jadi meunyoe cuma tapeugah tok, hai beudôh-beudôh. Nanti teungeut lom. Ya. Nyang buet-buet nyan, dok asal usul. Oi, peugah lom, teungeut lom, peugah teungeut lom. Jadi, dah, kena beda lé. Oh, dah. Jadi, meunyoe teungoh dong teungeut, nyan hana cara lé tu nyan. Ya. Nyan barang kiban cara neupeulaku aneuk miet teungeut. Karena jinoe meunoe, na nyang lôn perhatikan, nah. Tapantau. Jadi, membiarkan aneuk miet teungeut ju. Ha. Model cerup ju. Cerup. Oh, cerup. Teungeut cerup. Oh. Aneuk miet, dia gurèe beusurah na lhèe droe nyang agak, lhèe droe. Nyan droe nyan lah. Mana atasi aneuk miet teungeut. Ilôn leubeh kurang dari Abu Aziz. Cuma ilôn hana sampai trok tingkat lôn peuduek sampéng kan. Ilôn hana ekstrim that, maksud jih hana ekstrim that, memang kesadaran geutanyoe di ketika aneuk miet teungeut nyan bèk tabiarkan teungeut sadar. Ya. Tapi ilôn leubeh kepada lôn kalon pengalaman pribadi cit kan. Kadang-kadang ilôn teungeut cit. Jadi, tinggal lôn peugah saya boleh. Nah, lôn peugah, hai, istilah jih laju peugah bangon. Cukai. Laju peugah, lôn treun bèk hamka. Peugah hamka lé. Pun na teungeut ilôn lheueh nyan. Kadang-kadang ya teungeut, teungeut cit. Tapi yang membiarkan sampai cukup nyan lah, insya Allah, ha. Mungkin ke? Mana? Memang meunyoe ureueng in teungeut, in teungeut. Ya kan? Batèe tacuek ngon jagai. Ya kan? Keu jih ureueng na kunyang ngon batèe ya. Tapeugah ngon jagai. Sebab, ha? Hana. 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 Hana, hana empat. Sebab ilôn na seumeubeuet suboh. Lah sampai glah 6. Ya kan? Jadi, nyan awak-awak nyang teungeut nyan awak sot-sot. Menandakan nyang memang meunyoe in teungeut, nyan model teungeut. Urusan tanyoe tapeugah sagai. Ya, lagèe Teungku Arifin peugah. Urusan tanyoe tapeugah. Cuma cara peugah beda-beda. Meunyoe kupan, geuyue dong. Ya, sigoe peugah tu. Sigoe peugah tu. Ya. Meunyoe lôn beurokon, boleh jadi kon meunan. Mantong udeb awak nyan dum kah? Lôn nyan kerja sama ngon ni. Di pinah kitab, ya, pren ié lôn pren, pren ié. Ataupun kon pren. Curuk ié ju, ka bulut dih. Lam bulut hana teungeut na. Pat ureueng teungeut lam bulut. Ka, kan rasa nyoe ka. Ka lheueh tajelaskan saboh-saboh metode sapo kan. Mungkin bèk terlalu manyang that, nyoe closing statement laju bak gurèe saboh tentang metode bakso. Monggo. Bak Wang Hendra. Ya? Wang Hendra biôh ureueng beuhaba. Lé, lôn na pertanyaan satu jih. Ya, ya. Jadi, mungkin nyoe kembali ke masing-masing pribadi tentang kiban apa? Kiban mental droe. Kiban mental droe ureueng seumeubeuet. Ureueng seumeubeuet, ya. Ya. Selagi nyoe sebetulnya sebuah masalah. Lôn teupeue nyan masalah, tapi hana ék lôn geubrak. Jadi, na kondisi-kondisi di mana tanyoe harus disampaikan ata nyan. Tapi, tanyoe meutheun untuk sampaikan ata nyan karena tatakutkan akan muka keuneuk murit berpikir negatif tanyoe. Oh, ya. Ya, contoh maksud. Paham. Contoh maksud kan. Lagèe saboh nilai positif nyang diajarkan lé Abu Nazis tu kan. Abu Nazis Samalanga. Keu santri nyan, 'oh watèe dibalek nyan geuyue jok seudeukah. Bahkan sampai, meunyoe hana tajok seudeukah nyan malèe teuh. Jadi nyan geudidik supaya tanyoe watèe tawoe gampông beuringan tangan. Bahkan, almarhum Abon Seulimum. Ada jok seudeukah keu gurèe? Gurèe. Gurèe. Jadi kamoe watèe peunan jok watèe balek nyan, peugah seudeukah keu gurèe. Meunyoe emang glah sam teuh hana malèe, ya, buat jih 5.000 na. Nyang ka glah-glah rayeuk, ka malèe tajok 5.000. Nyan inti jih, nyan saboh, peunan, cara untuk geudidik tanyoe agar ringan tangan. Karena hai tawoe gampông ya, imam tanyoe, santri nyoe jinoe jeuet keu panutan masyarakat lah. Ya. Meunyoe tanyoe hana talakukan, ya masyarakat otomatis hana lakukan. Ya kan? Jadi, nyan watèe tapeugah masalah lagèe nyan. Lagèe Abu Nazis miseue nyan kan ka beurani geu nyan. Nyan miseue tapeugah ata nyan nilai-nilai nyan bak aneuk miet. Nyan kan tatakutkan aneuk miet pike tanyoe, oh, teungku nyan mantri. Ya. Ya kan? Jadi meutheun untuk tapeugah ata nyan karena tatakutkan awaknyan berpikir tanyoe berharap sesuatu. Contoh lom miseue kan, tapeurunoe cara salam nyang benar aneuk miet. Ha. Oh, teungku nyan nyang geujak cum jaroe droe. Keu aneuk miet salam beuna ka salah. Nyang beutôi kan geuhirup aroma tangan. Ya. Nyan tapeugah nyan bak aneuk miet kan, aneuk miet geujak takzim droe. Nyan kiban cara, ataupun na metode cara sampaikan nyang leubeh muslihat kiban maksudnya. Nyan tetap maklum. I don't have. Saya tidak punya. Nyan meunoe cara. Qulil haqqa walau murra. Nyan meunoe cara. Ilôn sabab na lôn peulaku. Lôn peulaku, dikarenakan memang awaknyan, rohani awaknyan dibutuhkan ata nyan. Cuman taneuk peugah lé geutanyoe, keusan jih enteuk ikalon rohani tanyoe nyang bermasalah. Ya kan? Lôn kesampingkan keusan nyan nyang pertama. 'Oh watèe lôn kesampingkan, tetap ata nyang ka lheueh kesampingkan na beukah cit, untuk disampaikan brat. Tapi pernah lôn sampaikan bahkan sering dengan cara lôn peugah bak pribadi masing-masing nyan. Artian kata harus terkomunikasi ngon si A sigoe, si B sigoe, lam lokal. Jadi, tatapan tanyoe bèk keu sidroe ureueng tok, karena enteuk keusan jih hana adab, nyoe jih hana adab. Meuseu memang masalah seudeukah, bèk keu jih tok, takot enteuk keusan jih sang jih kriet. Ya kan? Jadi, yang pertama, lôn posisikan droe lôn sabe ngon awaknyan. Santeuet ngon awaknyan. Kemudian, lôn ajak awaknyan untuk posisikan nyoe tanyoe sama teuma droe. Sama teuma mandum, yaitu ureueng teungoh beuet. Itanyoe na gurèe teuh. Ya kan? Saboh saat, awak droeneuh pun akan jeuet keu gurèe lôn peugah. Jadi, ata nyoe nyang harus neuteupeue di antara laén, 'oh watèe awak droeneuh jeuet keu gurèe. Peue atra? Ya, misalkan lé geutanyoe beujeumeuk tameuseudeukah gurèe teuh. Karena memang di antara laén nyang paleng gèt tameuseudeukah keu ureueng além, apalagi gurèe teuh. Nyan soe nyang meuseudeukah nyan? Tanyoe, soe tanyoe? Tanyoe nyang teungoh beuet. Kon lôn. Bahkan, dalam artian kata, suah na cuplikan, nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, kon lam artian kata beugajok pèng keu lôn. Kon lam artian kata beugajok pèng keu lôn. Akan tetapi, memang meunan sikap geutanyoe. Sikap geutanyoe keu gurèe teuh, sikap geutanyoe keu ureueng-ureueng laén nyang watèe geutanyoe. Bahkan, ilôn lôn bi bayangan meunoe, Pan. Karena meuingat kan, geutanyoe kan gurèe malam. Kebanyakan mindset gurèe malam nyan adalah ureueng syik daripada aneuk lam balè nyan. Jadi, lôn sebagai ureueng syik droe keuh, Suah lôn peugah nyan. Oh, masalah lôn hana kuhormati, teuseurah. Karena lôn maklumi, karena droe keuneuk lôn. Teutapi nyoe gurée duha, gurée luhô, nyan harus leubeh rayeuk kabi penghormatan, dikarenakan ureuëng nyan bila memang hana kabi penghormatan, nyoe rab sagoe kacamata itam, sabab ikei kon gurée malam. Sabab ilôn kon gurée malam ni, geukheun lé gurée duha. Maka harus rayeuk penghormatan keu gurée nyan ketimbang keu lôn. Jadi tanyoe kesampingkan droe sebagai posisi gurée malam, kemudian taruhlah tanyoe lam posisi awaknyan. Jadi tajak lé geutanyoe untuk tukar posisi. Ya, jadi andai lôn jeuet keu awak droe akan meunoe kupeulaku. Namun seterus jih pun droe teuh beuna prinsip lagée nyan. Watée ka tapeugah bak aneuk didik teuh meunan cara, tanyoe harus na prinsip nyang lagée nyan. Latihan kata. Jadi, tapeugah beuna adab ngon gurée teuh. Watée tajak keu gurée teuh meunoe. Kemudian, óh watée meurumpok gurée tacôm jaroe. Geutanyoe pun harus lagée nyan. Bék lé geutanyoe tadidik awaknyan beumeunan, droe teuh hana tapeubuet atra nyan. Tanyoe tadidik aneuk miet. Tadidik aneuk miet untuk neuk ringan tangan. Kemudian droe teuh leukiet péng lam kantong hana suet. Nyan han sah. Maka cara lôn peulaku kiban, nyoe cara lôn peulaku. Mungkin jeuet keu saksi nyang keu aneuk balée. Kiban cara, misalkan, watée treb sigoe, 3 minggu sigoe. Nyoe pribadi lôn. 3 minggu sigoe, 2 minggu sigoe. Kebiasaan 3 minggu sigoe. Watée tawoe keudée tateubiet kupi meu-30 ribée tabloe. Ya, untuk jeuet bersama, untuk jeuet bersama. Membuktikan nyang bahwa nyang teungoh tapeugah nyoe memang droe tapeulaku lagée nyan. Droe tapeulaku. Cuman karena jinoe ilôn ék nyoe mampu, meunoe cara lôn peulaku. Maka, óh watée di geutanyoe nyang tapeugah, nyang tapeulaku, nyang tapeugah nyan na tapeulaku keu ureuëng nyang watée, bahkan keu ureuëng seukeulileng, maka nyang tapeugah nyoe kon saboh keumunafikan. Kon saboh ingin feedback keudroe teuh. Bahkan beuseuring taungkét, nyoe lôn peugah kon neuk hormati lôn. Tetapi nyoe adalah kewajiban lôn untuk peugah bak awak droe sesuatu nyang wajéb awak droe geuteupeue. Keu masalah awak droe keu ka neuk hormati lôn, nyan teuseurah. Karena ilôn hana jeuet keu aéb, hana jeuet keu malée ku di keutika awak kah kureueng geuhormati lôn. Nyan akan lôn maklum-maklum di keutika lôn ayah rohani awak kah. Nyang paleng aéb bagi lôn di keutika lôn kudidik awak kah, akan tetapi awak droe keuh hana mampu untuk kahormati ureuëng laén ngon didikan lôn, nyan paleng malée lôn. Jadi, wah tapeugah keuleumahan droe teuh, kemudian keulebihan jih andai peulaku lagée nyang peugah. Ya, nyan mungkin meunan, Bung Indra. Nyan agak that lah. Nyang closing statement. Closing statement. Tisang. Lagi. Lagi yang berarti selain tetap harus mengatakan walaupun boleh lakon. Boleh lakon. Jadi, mana Mak Imam? Jadi, adab murid, adab murid terhadap gurée. Saya pernah tengok, ya, pernah tengok, hana lain. Jadi, tengok mana bèk taharapkan gob nyang peugah bak murid tanyoe. Ya, betul. Karena murid-murid tanyoe, mesti tanyoe nyang pernah meunumpu adab. Adab murid tanyoe ngon ureuëng chik, adab murid tanyoe ngon masyarakat, adab murid ngon tetangga, adab murid ngon gurée. Tanyoe nyang pernah karena murid tanyoe. Jadi walaupun agak berat bacut, memang nyang kewajiban tanyoe. Bahkan Gupan tanyoe pernah tapeugah. Walaupun Gupan pernah peugah. Efek negatif daripada lé geutanyoe minder untuk tapeugah bak awaknyan, buat rah imbas keudroe teuh. Teungoh baper teuh. Teuh baper, hana meu'oh cara meuadab aneuk miet dikeue tanyoe. Baper teuh, seolah-olah salah gob, nah kon. Salah droe. Salah droe teuh nyang memang lé geutanyoe kureueng pede bak tapeugah. Nyang Gupan. Miseu meunoe ku Indra, miseu lagée lôn, miseu contoh jih biasa, ka adab that tu. Miseu aneuk miet kadang tuwoe ibu ie. Awak nyang tugaih-tugaih beuet ie that keuluwa gampông. Jadi awak laén hana beuet ie. Jadi lagée hana suara sindir, hai hana ie ke. Mana peugah lagée nyan. Jadi nyang ladôm kadang nyan nanti hai sang gerah tu. Hana pun dia peugah memang. Ayo ie. Ataupun sigaga hana iboh pipèe. Hai dah tanya kepada dah jép hana pipèe tu. Ada nyang kan saboh, kan saboh, kan saboh. Kan saboh. Ada yang kada ilani ro tu. Ada urut kan dia. Jadi seolah-olah watée tayue cok ie, nyan tayue layani droe, padahai kon. Baik lé. Nyan kan, memang boh simalakama bak sebahagian ureuëng. Ya, lagée nyang geupeugah aneuk nyoe, sebahagian orang untuk geusampaikan hal nyan hana jeuet, tapi di ketika imbas jih ateueh droe baper. Ya. Meunyoe lôn, leubeh kepada meunoe sabe. Kadang lôn bak posisi nyan cit, untuk lôn sampaikan hal semacam nyan, walaupun kadang-kadang lôn sampaikan tapi dengan cara yang agak soft bacut. Ya, agak soft bacut lah arti kata, payah taakui andai aneuk miet nyan, na sebahagian aneuk miet nyang han trok nalar hana dipahami. Ya. Tapi aneuk miet nyang trok na lheueh pahami. Ulôn jalur nyang lôn tempuh pelan-pelan, laju untuk trok bak saboh teumpat kadang-kadang lagèe nyoe na jalan lumpang, na jalan pintas. Artinya, meumada leupah deungon talop rot seumak-seumak ilèe untuk trok keudéh bak bah rot nyang tatuju. Bisa juga untuk tajak jalan utama. Tapi, hal nyang paling efektif deungon tajak jalan utama lagèe bah Teungku Aziz dan lagèe bah Teungku Aziz. Namun, memang kadang-kadang ada sebahagian orang yang tidak mampu. Bukan berarti boleh ditinggalkan seutuhnya. Berarti bèk hana tapeugah sama sekali. Peureulèe untuk tapeugah. Keubukti peureulèe tapeugah kiban. Kan adab seorang pelajar terhadap orang yang mengajar oleh ulama jameun lam kitab gamblang geutuléh. Keu soe tuléh kitab nyan? Keuneuk muréd geuh. Ya. Ha, peu kheueh lé gobnyan gila hormat? Bukan. Memang nyan hal sesuatu yang memang peureulèe untuk diajarkan. Jadi meunyoe lôn, karena lé geutanyoe kepribadian tu beda-beda, nyoe sistem hana sama. Ya. Hana leupah tapakèk sistem. Lagèe gob. Leupah bunoe, lagèe leupah bunoe. Sistem gob bak geutanyoe hana leupah tapakèk, sistem tanyoe tapaksakan gob pun hana leupah. Jadi, atra nyan peureulèe tapeutrok bak maksud, keu cara terserah. Ya, berarti poin dasar, kita sebagai pengajar, pahami maksud. Pahami maksud kita ada di pojokan ini, membaca kitab untuk mereka, poin maksudnya apa? Jadi, meunyoe kamoe ho poin maksud, cara teukeudi keu beurangkaban jeuet, faslun sa takheun, faslin sa takheun, faslan sa takheun. Faslan hék tu. Tapi sa takheun. Bah na lé sibah. Nyan teutolak. Wah, wah, dama. Ya, rasa jih teutolak. Ada garéh, garéh. Sama. Wah, ada garéh, garéh. Ni fasla ka bina ni. Ya, okey, faslun, faslin. Jadi, meunoe lah pun. Jadi, na kasus aku Indra, na kasus, ha. Arti na gurèe nyang teusinggung ngon aneuk murit, arti hana seumeubeuet. Hana seumeubeuet sih, ada kala 2 uroe, 3 uroe. Lé aneuk murit hana teupeue. Ya. Hana teupeue nyang bahwa lé gurèe nyoe hana seumeubeuet gara-gara teusinggung. Baper. Jadi lé murit bukan hana seumeubeuet hom. Maka soe ka peugah. Nyoe lôn merasa tersinggung sikap uroe hana kasimak kitab, contoh jih. Ha, ya. Jadi, hana jadi tersinggung, hana seumeubeuet. Ini hai teupeue nyang gurèe tersinggung. Jadi kan, ya, benar. Terlepas dari kiban mantong kejadian dari masing-masing geutanyoe, ulôn punya sebuah anggapan, bahkan nyan, kiban istilah jih, bukan sekedar lôn anggap, tapi karab-karab tu bak tingkat yakin lôn. Kita di dayah, selama mantong di dayah, seutuhnya masih belajar. Walaupun berposisi deungon bak posisi gurèe, sedang belajar untuk mengajar. Nah, jadi, pembahasan-pembahasan yang selanjutnya mungkin untuk meningkatkan wawasan ataupun takoreksi ke, atau ke. Nah, berarti. Ya. Berarti inti jih di selain harus tasampaikan secara lisan, kan, kau jih bilang tu. Harus dibuktikan secara lisanul hal afdal min lisanil maqal. Tacontohkan lebih baik daripada tasampaikan. Tapi sampaikan juga harus. Penting. Ya. Mandum tu beutôi jih. Ka. Mandum.